Okay, estas la Kremlin aristocrato, estas la sentineloi. Tio ja estas bona ĉar mi povas jam havi tri da frosto. Do jen ne estas sufiĉe da spaco, do ĉi tio aŭtomate estos elvokita. Jen. Kaj trafis la mezan. Mi ne ŝatas tion, ĉar mi preferas unue mortigi unu el la eksteraj. La malantaŭa havas malpli da damaĝo da vivo ol ĉi tio, do mi elektu tiun. Ciar tiui du ciam attaccas samtempe. Estas mal pli facile suffice scirmi. Tial oni volas rapide mortigi uno el tiui du. Mi pensas. Do, dec du, dec nau. Okay, do mi povas havi dec kvar. Dec nau da schirmo, tio sufficias. Mi ne faras pli da damaggio nun, sed tio... Nu, mi ne tro zorgu pri tio nun. Ĉu mi diris dec nau da damaggio? Mi volis diri da schirmo. Yes. Fin, sed no, bone. Mi preferas ne ludi ĉi tiujn, se mi ne devos. Ĉar... malpli fortigas la cartoin, se oni ludas ilin. Okay. No, mi simple... mi ne havas multajn elektojn. Au. Okay. Dekonu, jes, bone. Fakte, Sep, no, mi ne bezonas tion. Se nur restas du sentineloj, la konsterniĝoj fariĝas malpli oftaj en la kartaro, kaj la tuta batalo simple fariĝas multe pli facila. Do tio tre bonas. Plej ofte la bataloj en ĉi tiu ludo, speciale la elitaj bataloj aŭ la estraj bataloj, fariĝas pli kaj pli malfacila, dum oni pli longe ludas ilin, sed ne ĉi tiu batalo. Mortigu? Ah, malbonŝance. Bene. Okay, mi... Ah, fakte mi venkis. Do, la karto Ungego estas tre... Esas carto pri kio la ludantoj de la ludo ne tre konsentas kun unu la alia. Kelkaj pensas, ke estas bonega karto, kelkaj pensas, ke estas malbonega karto. Mi ne certas, sed mi ja tre ŝatas ĝin. Ĝi estas amuza ludi kun ĝi. Kaj se oni povas havi ilin, nu, se oni volas ludi kun ili, kun tiu karto, oni verŝajne volas komenci frue en la ludado, ĉar oni volas havi ŝancon havi multe da ili. Do eble mi povus elekti ĝin nun, sed ĉiam ŝajnas iom danĝera al mi fari tion. Sed mi pensas, ke mi tamen faros ĝin, ĉar mi volas ludi kun ĝi, speciale por ĉi tiu. Ho ve. Por videoj, kiujn mi montras al YouTube. Okej. Okay. Ai, tio ne estas tre bona komenco. Mi ŝatus havi tiun ekzemple.
Mi povas mi dek unu. Do mi prenu kvar. Huh? Yes, dek da damaĝo, ĉu ne? Do estas... Ja, mi povas fari tiun kaj esperi ke... Nu, ne gravas kiun ĝi trafas, mi povas mortigi unu per tiu poste. Da mi povas ankoraŭ... Yes, mi kiel ne, mi nur povas ne povas ludi tiun, sed tio ne tre gravas. Do, mi mortigu tiun. Jen. Do, nur kvin da damaĝo nun. Mi prenas. Bone. Tia sufiĉas. Jen alia batalo kiu fariĝas pli facila poste. Bone. Do se oni komencas ludi la ludon, estas la normala malfacileco de la ludo, kaj se oni venkas, oni povas maŝlosi pli kaj pli malfacilajn reĝimojn. Kaj mi do ludas jam je normale je multe pli malfacila reĝimo. Kaj mi kutime malvenkas. Sed mi esperas, ke mi povas ja venki je ĉi tiu sufiĉe nu relative facila reĝimo. Do ni vidu, mi supozas. Fin mi volas pli bonigi ĉi tiun mi pensas, ĉar malpli da energikosto ĉiam estas bona. Jes, mi volas alian eliton. Por trovi pli da relikvoj. Okay, kiam ajn mi ripozas, mi rajtas aldoni karton al mia kartaro, kvazaŭ mi ĵus venkis normalan batalon. Okay, do tiu ne vekiĝos dum tri vicoj, do mi ankoraŭ ne bezonas ataki. Mi povas provi trovi mian potencon unue kaj eble ludi mian ungegon almenaŭ unu fojon. Nu, ne pli ol unu fojon. Bone. Mi ne trovis tiun. Nu. Ok. Jen ĝi estas. Do, mi povas ŝirmi du fojojn kaj fari ok da damaĝo. Mi povas fari pli da damaĝo. Mi ne tre certas. Mi defendu. Tio ja estas batalo kiu fariĝas pli kaj pli malfacila, do mi ne volas tro malrapide ludi ĝin. Tiam mi dubis, ĉu mi volas defendi. Mi devus fari tion unue. Jes. Okej, mi zorgas iomete pri kiom rapide mi povas venki. Nu, ĝi ja estas jam sufiĉe multe vundite. Ah, jes, bone. Mi pensas, ke tio verŝajne sufiĉas. Jes. Oh, tio estas forta. Tio estas bona por la sekvonta akto, la dua akto. So, mi pensas, ke nun mi volas ĉi tiun. O
Okay. Tio jam sufficias. De aquí la shirmo. Bone. Se oni mortigas unu, oni farigas fundebla de la alia attacos pli forte. Oni devas attenti pri tio. Sed mi povas... No, mi povas jam venki, fakte. Mi havas promptan potion. No, mi ne volas. Oh, do alia, mi ashatus tiun havi, sed mi pensa che mi devas electi la alian ungegon se mi vere volas ludi tian kartaron, sed ne scias ĉu mi jam sufiĉe trovis. Nu, verŝajne ja. Mi provu.